У канферэнц-зале Брэсцкага гарвыканкама атмасфера космасу. Друкаваныя выданні на першых старонках зафіксавалі гістарычныя моманты касмічных подзвігаў касманаўта Клімука. Як натхняючая крыніца настойлівасці ў шляху да мары кнігі і макеты ракет, галоўны экспанат выставы дзіцячых вырабаў. Атмасфера прызнання, урачыстасці і шчырасці адначасова, нягледзячы на славутую вытрыманасць Пятра Клімука, кранула касманаўта. В свои 75 лет я никогда не ожидал, что так будет. Я встретился и в Томашовке, в Комаровке, и с родственниками, и с друзьями встречался. И сегодня приехал мой друг, вместе учились, Петр Петрович Прокопович, тоже я с ним вот уже полдня общаюсь. И вот сейчас на Брестчине. Это самое большое счастье. Мне кажется, что я этого не заслужил. Пётр Ільіч заўсёды лічыў, што ў доўгу перад радзімай, хаця па сутнасці ён яго даўно аплаціў трымя палётамі ў космас з агульным знаходжаннем на арбіце 78 сутак, 18 гадзін, 18 мінут. Працай начальніка цэнтра падрыхтоўкі касманаўтаў імя Гагарына і працай навуковай генерал-палкоўнік авіяцыі Пётр Клімук, доктар тэхнічных навук, лаўрэат дзяржаўных прэмій СССР і Расіі, акадэмік Расійскай акадэміі касманаўтаў і акадэмій міжнародных. Вы гісторыя нашай вобласці, наш нацыянальны гонар, зазначае старшыня Брэсцкага абласнога выканкама Анатоль Ліс. Нам, Петр Ильич, очень приятно, что вы встречаете этот юбилей в кругу своих друзей, которые вы вот побыли в течение нескольких дней, знакомых, родственников. Ну а людей, которые знают вас, ну, наверное, трудно найти в Республике Беларусь, особенно старшего поколения, да, и я не скрою, что, наверное, в то время во всем мире знали космонавта. У такіх людзях спалучаюцца чалавек з вялікай літары і буйнейшы спецыяліст, падкрэслівае памочнік прэзідэнта Беларусі, галоўны інспектар па Брэсцкай вобласці Васіль Герасімаў. Все мы стремимся хоть немножко, но быть похожим на вас. Поэтому дай вам Бог здоровья и долгих лет жизни. Пятра Ільіча віншуюць дэпутат Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Леанід Цупрык, герой Беларусі і сябар па школьнай парце Пётр Пракаповіч, рэдактар часопіса «Вясёлка» Уладзімір Ліпскі, усе, хто ведае яго не толькі як вядомага касманаўта, але і проста як цудоўнага чалавека і дастойнага сына сваёй зямлі. Нам приятно, что вы первый белорусский космонавт и именно уроженец Брестской области. И Комаровку знают, конечно, прежде всего это вам, благодаря вам. Нам приятно, что Брестская земля рождает таких талантливых людей, которые прославляют не только нашу область, но и в целом Республику Беларусь. Я тоже в долгу перед всеми вами. Я этого не заслужил и должен еще много стремиться сделать что-то дальше. Но, к сожалению, человек – часть природы. Человек рождается, человек умирает, и он должен что-то сделать. Мне так повезло, поэтому я и Богу говорю всегда: Боже, когда что-то выполняю, Боже, спасибо тебе. Прасковья Кименко, Сергей Матвейчук, телерадиокомпания «Брест».